Izigulane bezifumana unyango kugqirha Simon Ngcobo zincunguphele sesisehlo sokubulawa kwalo gqirha. Ugqirha Ngcobo uchazwe njengomntu obenenkathalo nobethanda abantu enceda nezigulane ezinengxaki yokuhlawula indleko zokufumana unyango lwakhe. Ke ne ke tla ho yena like sena tjheleteng una nkuka amfa ntho meriana. Besingasokoli, eneneni silahlekelwe. Ebengugqirha onenkathalo, asiyazi ukuba siza kuncedwa ngubani. Dr. Ngcobo esalele ngaka. Ebengugqirha wabantu, besinyangwa nguye nosapho lwam. Xa singenamali yaneleyo yokuhlawula, ebeqhubeka asixilonge asinike namayeza. Ukuthenela imuthi wabantu. Ebengugqirha wosapho lwam, ndixheleke kakhulu. Mathatha ha re tla mo ha re sena tjhelete. Amapolisa athi lo gqirha uxhwilwe ngabarhanelwa bebeqhuba isithuthi. Umzimba wakhe ufunyenwe kwindawo yenkunkume engekho mthethweni eRiebjergstad. Ufunyenwe ebotshelelwa izandla, udutyulwe entloko nasesifubeni. Kuqhutywe iphulo lokumkhangela ngoncedo lwenkampani elandela umkhondo wezithuthi. Umzimba wakhe ufunyenwe ungekude kuyaphi kwisithuthi ebexhwilwe ngaso. Two suspects entered the house, and then thereafter, that's when a 5-year-old daughter was pointed with a firearm, and then that's when the girl screamed, and then ultimately they forced themselves inside the house while the doctor was inside the house, and then that's when, actually they demanded cash. And then cash was robbed as well as cell phones, and then thereafter they took the doctor to an unknown destination. Isebe lezempilo lithi lilahlekelwe kakhulu. The brutality on health professionals, it's unacceptable because this is an outstanding member of the community. Lo gqirha udutyulwe kwiintsuku ezimbini nje phambi kosuku lwakhe lokuzalwa eza kufinca iminyaka engama-63. Amapolisa athi akukabanjwa mntu ngesi sehlo.